Oh my freaking god, Alan Turner wrought the robot boy thingy 2005. How dare you use the banana cat crying sound effect, the free sound baby crying sound effect, the baby Kate crying sound effect, and the George pig crying sound effect. You know these crying sound effects are so annoying to me. Stop using these sound effects. Deberías intentar usar el efecto de sonido de llanto de Yoshino no Cry, el efecto de sonido de llanto de Cure Presus, el efecto de sonido de Luigi llorando en el anime, y el efecto de sonido de llanto desgarrador, y el efecto de sonido de llanto de Flandre Scarlett, y el efecto de sonido del llanto del bebé melocotón. ¿Me escuchas? No, no me escuchaste, no me escuchaste cuando usaste el efecto de sonido de llanto de Eric Cartman de South Park. Incluso a mí me gusta South Park. Si vuelves a usar ese efecto de sonido, voy a hacer un video de quejas sobre ti. Fin de la llamada.